Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni a i sim lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 17, a neu 20 pan 25na sungah Topa Jesu in ah bang thu hong hilh hiam cih leh amah tungah upna i neih nadingin ah thusuak nengneng ahi zongin upna kician lo mite khemna khemsa i thuak loh nadingin ah hong hilh hi. Tua sungah hih sungah bang mu thei i hi hiam cih leh Pharisee mi pawlkhat in ah Topa Jesu kiangah bang ci hiam cih leh Pasian gam ukna cik ciangin ah hong tung ding hiam ci-in na dong hi. Tua bang dot ciangin ah Topa Jesu in bang ci dawn hiam cih leh Pasian gam pen mite i mit tawh muh theih dingin ah hih tengah om hi, tua tengah om hi cih bangin ah muh theih hi lo hi. En in hih lai-ah om hi, hua lai-ah om hi ci-in kuamah in gen thei lo hi ci hi. Bang hang hiam cih leh Pasian gam in note sungah om hi ci-in na dawng hi. Note sungah na om hi cih ciangin ah Topa Jesu in amaute lakah om ahih manin ah note sungah om hi, leitungah om khin hi ci-in a gen ahi hi. Tua khitte bang gen thuah lai hiam cih leh ni khat ni ciangin ah note in ah Mihing Tapa ni khat bek na muhna hun uh hong om ding hi ci hi. Ahi zongin ah tua hun ciang na mu kha kei ding uh hi ci hi. Tua banah mite in ah en un hih lai-ah om hi, hua lai-ah om hi ci-in ah note kiangah hong gen ding hi. Tua hun ciangin ah note na um kei un, na pai kei un ci-in a gen hi. Cihnopna in ah Topa Jesu min suangin ah na lamdang a sem mi om ding, hih lai-ah Pasian om hi, hih lai-ah Pasian gam ukna om hi ci-in ah vantung gam thu a gen om ding hi, tuate na um kon ci-in ah Topa Jesu in ah hong vaikhak khol hi. Tua ahih manin tuni tu hun laitakin ah en lehang eite khat ciat in ah leitung i nuntaknate ah zong Pasian gam, Pasian i deihnate pen thei khin, tuisawpna i ngah pan a kipan van le lei a piangsak a vekpi tawh kicingpa Pasian ka um hi ci-in ah upna kiciamna nei khin, dawi tawh kisainate na paikhia hiam, paikhia mah ing ci-in ah upna nam sawm le nam nihte upna kiciamna i nei khin hi. Tua bangah i neih khit hangin ah tu hun ciang i upna khauh pai lo ahih man khat veivei ciangin ah natna satna i thuak ciangin Topa Jesu min suangin ah thungen thei om hi ci-in ah Gospel of Prosperity ci-in ah tua thungen theite lamah pai-in ah thungensak, bum le ai ahi zongin thusuakte kiangah um in ah tua bangin ah aisan dawi thoi in ah pumpi taksa dam pakpak nading bek a lam en a upna lam pan a puk mi tampi om hi. Um khial ci ni, thusuak um. Topa Jesu kiang ah, Topa Jesu min tawh damna ngen ci-in thu ngetsak le dam hi ci-in ah na lamdang lah ding bekbek a um mi tampi om hi. Tua manin Topa Jesu in ah tua bangin ah na lamdang a lak pahpahte na um kei un ci hi. No sungah om khin hi ci-in a gen hi. Tua manin ah Topa Jesu kiangah na lamdang a kinget ciangin ah Topa Jesu in bang ci lai? No a hun ah a kipia na lamdang cih lo, note kiangah bangmah kong pia nawn kei ding hi ci hi. Tua manin eite in ah tu laitak i upnate sungah Pasian gam pen Lai Siangtho sungah a kician takin ah vantung gam hong om khin. Eite sungah i up ding dan zong gen khin. Hih Lai Siangtho a tawpna bang gen lai hiam cih leh mite in ah Mihing Tapa in gimna thuak phot ding ahih manin tua gimna thuak tak ciangin ah tu hun laitak a mite in ah nial ding hi ci hi. Tua man tu hun laitak eite in ah zong Topa Jesu bangin ah gimna i thuak ciangin ah khat veivei ciangin ah Topa Jesu kinial in ah mun dangah pumpi cidam nading bek lam en in ah kipai kha a, dawi thoi ahi zong ei khamtung gam diakdiak bangah bum le aite kiangah pai, natna damsak theite kiangah pai in ah la dam tuan lo, a tawpna si veve, a pumpi lah sum, a kha lah sum. Tua bangin ah mi tampi tak lam kipial kha hi. Thusuakte gen bangbang pai in ah thungen, mual tungah pai kawikawi, gamlak ah pai kawikawi, ciklak ah pai, tua bangin ah thungen in a tai kawikawi, tai kawikawi, a tawpna a pumpi lah si, a kha lah si. Tua pen supna tampi tak piang hi. Tua man tuni Topa Jesu in note sungah om khin hi ci-in a gen hi. Eite sungah om khin hi. Hih Lai Siangtho sungah Lazarus pa le mihaupa Lai Siangtho sung en leng zong bang ci? Mihaupa in ah va pai inla inn a om ka sanggamte kiangah hih teng hong tun loh nading na gen in ci ciang, tua hun laitaka thute, tua hun laitaka Pasian nasemte thu a up kei leh ken ka gen hang um lo ding hi na ci khol hi. Tu-in ah na lamdang bekbek up ding lo, Topa Jesu a thu khempeuh a kicing in ah Catholic pawlpi sungah hong pia khin hi. Upna bulpi nam sawm le nam nih upnate kicing takin hong pia hi. Cidam nadingte hong pia hi. Biakpiaknate kicing takin hong pia hi. Tua ahih man tuate um peuh lehang i na a i dam zongin Pasian in kei hong it hi, ka Pasian in kei tungah siatna hong pia lo ding hi, nangma deihna bang hi ta hen, si taleng hing taleng a tawntungin nang a ka hi hi ci-in ah tua upna kip tawh pai lehang tua hi leh tuma i gente hi thusuak nengneng ahi zongin bum leh ding, aisan ding cihte tawh kipelh ding a, vantung gam pen eite lakah hong om ding a, nopsakna ngah ding hi hang. Leitung ahih manin ah nat le sat om den ding hi. Tua bangin ah nat le satna a damsak pakpak ci-in ah na lamdang a bawlte kiangah i paikhak leh kikhial mahmah ding hi. Tua ahih manin tuni Topa sun tua bangin ah kei min suangin nasemte om ding hi, na um kei un ci-in ah gen hi. Tua ahih manin ah eite in ah Nu Catholic Siangtho Pawlpi thu siangtho khempeuh ka um hi ci-in ah upna kiciamna i neih mah bangin ah tuni in ah i upnate sungah kiptakin len ding. I neihsa hi thungetnate, misa biakpiaknate, mawhsutnate zong sacramentute pongman in ah tuate tawh nungta peuh lehang bangmah patau om lo a, Topa Jesu mahmah zongin ah Pa aw, ka dawn ding hai tawh kipelhsak in, ahi zong nangma deihna bang hi ta hen na ci hi. Tua ahih manin ah tuni tun ciangin ah Catholic thuzui mi tampi takte in ah thusuak um ahi zongin hih bangin ah Pasian um lehang a hausiat ding kisa, Pasian um lehang a kisi thei lo ding kisa, a kidam den ding kisa in ah tua bangin ah upkhialhna lamah a pai tampi tak om hi. Tuate khempeuh tuni Lai Siangtho in ah hong phawksak a, lamkhial hi. Tua ahih manin ah tuate na um kei un, vantung gam in ah note lakah om hi, Pasian gam in ah note lakah om hi. Tua Pasian in tuni eite hong ompih hi cih phawk in ah eite in ah i Catholic pawlpi sung upnate kip let ni. Tuni Lai Siangtho in eite teltakin hong hilh hi cih phawk in ah i nuntaknate sungah i upnate puk loin a kip a kho upna kician i neih zawh semsem nangin hanciam ni. Tua ahih manin ah Topa Jesu kiangah zong ka upna hong khangsak in ci-in ah upna kiciamnate, i upnate ah hoihtakin ah kip let in ah nuntakpih ciat ni. Tua bang i zawh nangin ah i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tua thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.